Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтмакълыкъны гьукмусу беш тюрлюге бёлюне деп айтып эсгере алимлер. Бир къайсы бар, борч. Бир-бирлерде айтмакъ бисмилланы борч, бир-бирлерде сюннет, бир-бирлерде ярай, бир-бирлерде карагьат, ай, яхшы тюгюл, бир-бирлерде гьарам. Борч къайсы, намаз деген заманда алгьам охугъанчагъа бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтып айтмакъ борчдур. Неге тюгюл эсе, шо бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёз алгьамны ичине гире. Шо алгьамны ичиндеги аят шо. Шо намаз ичинде болсун, намаздан къырда болсун, алгьам охугъан заманда бисмилланы айтмай, альгьамдулиллагьи раббил аламин деп башлап къойса, шо алгьам охугъангъа саналмай. Бисмилла охумакъ шо борч къайсы. Сонг геле сюннет. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтмакъ сюннет. Бу сюннет дегенни, сюннет де бёлюне, экиге бёлюне. Айрыча бир ишлеге айтма тюше бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп. А бир-бир ерлерде бирев айтса, башгъалар айтмаса да ярайгъан аялар бар. Огъар суннатул кифая и суннатул айния. Бу сюннет гьар затгъа айтмакъ борч. Бу, мисал учун, адам намаз жувунагъанда болсун, булай киринеген заманы болсун, таяммум этеген заманы болсун, янгыз ашаймыса, янгыз ичемисе, шо ерлерде айтмагъа сюннет бола. Амма бизин мазгьабда суннатул кифая деп айтагъан зат бар. Бирев этсе, башгъалар этмесе де ярай. Амма гьар адам этсе чи яхшы. Мисал учун, столда олтургъан бир нече адамлар бар. Эки, уьч, дёрт, беш, алты адам бар. Арасында бири бисмиллагьи ррагьмани ррагьим дей, къалгъанлар шо айтмай къойса да, айтса, гьар адам айтса яхшы, амма айтмай къойса да, бютюнлюк эте. Шолай суннатул кифая деп айтагъан зат бизин мазгьаб ичинде бар. Шогъар гёре дагъы да башгъадан эсгерейим. Бирев шюшюрген заманны альгьамдулиллагь дей, къырыйында эретургъан алты-етти адам, кёп адам бармыса, шоланы арасында бириси ярхамукаллагь, Аллагь сагъа рагьмат этгир деп жавап берип къойса, къалгъанлардан бютюнлюк этип къала. Шо кюйде бирев гетип барамыса, уьч-дёрт адам гетип бара, арасындан бири, бирев бир адамгъа салам берип къойса, шо бары да салам бергенге шолай шо талаплыкъ тая, шолардан сюннетлик тая. Амма гьар адам айрыча салам берсе чи, о ярай. Шу бисмиллагьи ррагьмани ррагьим айтмакъ сюннет къайсы. Амма бар дагъы да ярайгъан къайсы. Ай, ярай деген заманны, адам олтурагъаны, турагъаны, бир затны салагъаны, алагъаны, гьар заман гьар бир ишине къолланмакъ бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп, шо да ярай. Карагьат къайсы да бар ва гьарам къайсы бар. Карагьат бола, оьзюню этсенг гюнагь тюгюл, этмесенг яхшы. Шариатда карагьат ишлер бар. Этмесе яхшы, яхшы ишлер бар. Шоланы ичине гире, мисал учун, шахмат ойнамакъ. Шахмат бизин мазгьабда карагьат. Шо шахмат ойнайгъан заман башына бисмиллагьи ррагьмани ррагьим айтмакъ карагьат. Ай, яхшы тюгюл. Дагъы да бу согъулагъан алатланы къолламайгъан кюйде, музыкальный инструментлени къолламайгъан кюйде адам сарнамакъ, шо бисмилла, шо карагьат. Шону башына бисмилла салмакъ, шо да карагьатгъа гире. Яда шо затгъа тынглаймысан да, бисмилла салып тынгламакъ да, шо да карагьат. Бар дагъы да гьарам къайсы. Ай, гьарам, гюнагь ишлени башына бисмилла салмакъ. Ичеген заманы болсун, зина этегени болсун, урлайгъаны болсун, шогъар бисмилла салып гиришмек, шолар гьарам. Амма булай адам шону пешемей, сансымай, мысгъыллап, яда иришгъат этип, яда шону нечакъы да ярай деп гьалал гёрюп, шолай гюнагь затны гьалал гёрюп айтамыса чы, алимлер эсгере, капир болду деп де айтып. Дагъы да Ибн Гьажар Гьайтами эсгере, Къуранда Тавба деп айтагъан сура бар. Тавба. Шо Тавбаны башына бисмилла салынмагъан. Къуранда бисмилла салмай, къалгъан сураланы башына салынгъан. Шо Тавба сураны башына бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтмакъ гьарам деген. Ай, шо да, шо гьарам, гьарамдыр Тавба сураны башына бисмилла салмакъ. Амма ортасына, гьар ерине башлагъан заманда бисмилла салмакъ, о карагьат деген Ибн Гьажар Гьайтами. Шулай беш тюрлю гьукмусу бар бисмилланы. Борч, сюннет, ярай, карагьат, гьарам.